Eich dŵr, eich dyfodol. Dyw Dŵr Cymru ddim elw, mae yna i ni. Haf yma, dwi wedi cael cyfle i ddeall pa mor enfawr yw'r her sy'n wynebu Dŵr Cymru. Mae e'n anferthol, a dyn ni'n dibynnu arnyn nhw yn ddyddiol. Does dim cyfranddalwyr gan Dŵr Cymru, sy'n golygu bod pob ceiniog sy'n cael ei wario yn mynd at ofalu ar ôl ein dŵr a'n amgylchedd ar gyfer heddiw a'r dyfodol. Mae sawl her arall i ddod, ac mae ganddyn trwydwaith anferthol o bibellau, carthosydd a gweithfeydd trin dŵr i ofalu amdano. Y cyfan yn cael ei reoli gan Weithlu Dŵr Cymru, sy'n gweithio 4 awr ar 20 y dydd, 7 diwrnod yr wythnos a 365 diwrnod y flwyddyn. O Lee ar Zonal Cruise i Jenny prif geidwad Cwm Elan, ac o Andrew a Rodri yn ôl Benmaen, i Natalie yn y fan gymunedol. Mae Dŵr Cymru yn fwy na dŵr. Mae'n rhan o gymuned sy'n cyflenwi 3 miliwn o bobl yn ddyddiol. Mae'r dyfodol yn bwysig i Dŵr Cymru, a dyna pham bod yr ymgynghoriad yma mor bwysig. Bydd yr ymgynghoriad yma yn dylanwadu ar ddyfodol dŵr yng Nghymru. Cliciwch ar y link i gymryd rhan a chofiwch eich dŵr, eich dyfodol.